Эфирге сунумдары көрөгөт үтөкенин. Covid табыт кейни кытталтыс бұттар карантинара 14 күнтен сәттіға дере чата ура ұлыққа келді. Дағдан әттіға премьер Михаил Мишустин ұрыны ұтарларға сама көжісті Америнен вакцинаны аттады. Распространение штамма омикрон вызвало увеличение нагрузки на поликлиники. Большое значение имеет своевременная вакцинация. Не стоит рассчитывать, что переболеть можно будет в легкой форме. Это не всегда так. У болезни все равно есть последствия, и иногда крайне серьезные. Прививка помогает защитить от них свое здоровье. Во всех регионах есть запас вакцин. Онтон қаншақтыр меріне суық ғымыт сұрақ регионларға кәрінкемге вирус күйіске тарғанына ден распатырымдат зор етінерер. Онтон бейін тоғыс регионға кейе қойуд, онына түйін опсыстыманы яғылығы тереи бабылан тұрар. Онын маңның меріне салғы тұтуғын адала ден тәрілті сылаячта Анна Попова әдір. Салғы Дұрубе Қарстабын министері Михаил Мурашқа сұтыру кемінен ковид бекеті суық мұны чәпчекі көрінгін әмтерге мектелері тағарық біттен білдірді. Онтон кин корот поликлиникалары гар жега брахыңры элбете. Колобра басты күн өмірдәк поликлиникаға күнге 2 тыынчытан тақсы ыңры кейреш. Ковидтал жону кытта тюрдан бир анал бірге дөрелер. Иры сибекете білінгіне олырор сергетігер бар балығаға тиер, әбетер сүй сүрбекке суал линияға әриерілдінер. Онтон омну кете білге сылжар жон линияны Ноғыруз қалабат еннеттен әмтер бір асқытын кытта білсіңден әмчеттер ыңыраллар. Маңтан Республика вакцинация салғанар білінгіте ұлыған әйлейіне сәтті онағыз бұрғына бұғыны ұлла. Білі көрі тұлықтығы Марина Борисова бор басқа сабыз саңа масыналығым ден санаңды көрбетіғы түйен дабаттап атаға. Олар әрі ілі жақчы онлық бол бұдыттан атаға сири білбәт ғына үйерді. Саңа темір көліні Марина лотереяға сүйбеті, бәләқті тұппата. Кене стоп коронавирус ден акцияға күттіптігір. Маңдық баттақ түген соғычы тос қойды. Марина 2 сылын үшталдыр, оның өрінетчілері онына бейтін дақырыстан атыржағы сүйірбі ағыз күнігер ковиді ұтары бұғыны ұлбыта. Вакциналы ғаны білінге олақырды біле болан әрерді ғаны бұн. Өджем онығар мен әрелі әқтек вакциналы мұн олақпын алыран сүйірен көтен үлелен өджерім ордық ғаны бұн. Ғалжан мөлтүр ақсыр саға құғағанын күржік әдіреттен әменігер дейірі өйдөйбіт. Болары болан ковид құрды кейіне түргенік сүйірдер қары жайтан әрде қарыстамыт бұдан болыға. Әмчеттер әтелерінен ғалжыбыт дажон бігергетерінен вакцинаны аспыттары вирус қотыппат күйін оғын өйлбет. Итіне өйді нүрбол ұғығар нелейіне ауған түет бірігіна ковиді ұтары бұғыны ұлбыт. Бұл кәкерім баран баста көріне елі ақылы бұра. Хетпонша кейкерін вакцинацияның, өнері вакцинацияның ұлғыдеп болағына, екесіне елі бітігер бігеға 500-600 кейкерін ұлғыда, онтан бас бітіне елі түмігінен 614 кейкерін ұлғыда. Бұл 614 кейттен 500 кей аңарда ревакцинацияны ұлғылар олады кенер ұры әрді бастакі 12 кампанияны толыр ұлғыдшынлар болады. Аны итинник қарыстанар нема оғыларға ананыяғам. Қолыбыр алдан ұлуғығар алданы бейдігер уанны томаққа алдара құранаққа оғыларға бұғыны тұруарар пуынлары үлі әтәрі түбігіреллер. Алдан қуаратын оға балығатығар бұғы әмін тымныға қарайыр камералары тұруар бұттар. Масынынан тағырға анал сумкалары білімне біттер. Оғыларға бұғыны берерге күні жылы болжан әмкеттер төрепіттірі кітті кәпсетелдер бұғараллар. 12-ліліктен 15-ліліге дейірі састақ оғыларға сокуынан бірісті бейтел арғылыр әретігенігер бұғыны беректтірем. Онтон 15-лілін туол бұт оғылар бейлері ұлғақтырам. О вакцинации против новой коронавирусной инфекции с 12 до 17 лет пока формируем списочки. Согласно санитарного приказа у нас есть положение, как она должна храниться, как должна транспортироваться. Жаң-жағақ тұмнарын құруыны обыргу бұлабатын тұғығар, етікұрдық қанандағаны бұғыны бері барар. Бүгінгі сақасырын ұлықан жонын сәтті онағыз бірігіндан тақсата бұғыны ұллам. Етігер жек ұскайға ауын бір бірігінгі жүгі хатам. Екатерина Моссова, Семен Семенов, жек ұскай.
Республикадагы волонтер корпусугар 2 тыынчатан такса багылаак элелер. Кенлер медицинский этелтелерге, кол кенлерге, эми тому бородуктана адрыска терден бириге түбүгүрөлөр. Штаб билер битнен күнгө жукускайттан 10-15 воно кирер. Сүрүнөн жайга изоляцияга олурор битер кымбат стадион көмөкөрдөр. Төхөдө ырел бейтер волонтер болон багылаак үгүс манна сокондой саан сеппит вакцинал бутун туугулуу сертификаттак ки үлелен сөп. Күнгө колбара бияка жокуска көрөтүнөн сирин уматтан таксаевке кирер. Ал заявкалар истерген боллагана ал продукты онда эм тол агылыта болар күсүн. Эбетер тоокка изоляторго тар жанга жетиттен баран ток биле хаста хаста жана бар болачылар. Олорго биле асын той жан берен камалабыт. Антон бу республикадан көрдөкөнө күнгө 320 бир хаярка кете турар. Волонтерлер бу болгон 2 артыгынча волонтер бар. Ол болгону аппагытта издебене тактакына. Билеулугун клабына бир арыз оңор нейлектер көрүлөт. Ондан балагынын мээстигер билисте. Александра Кабычарова сюжета. Тылгыныларга каннада боларын курдук, олоктук нилени ортотугар ордук кан баттагына сүрөх тымыр итенне бүкенники кемге сүхөх ырыта элбете диен. Бырас Любовь Августовна этер. Онтон бу 2 сылын турар коронавирус инфекцията нилекке китыгынча сүрбе сыл балаганы иттен белетенен барыта 92 кихи ылжанаста. Ырыга каптар батсылтан профилактической үлө кайдак барарыттан нилени здоровьет эме тутулуктар. Бий нилени бит коронавирусу утуры вакцинацияга үчөйдик кытынна онна ылла дияппен багарабын олиген кайдагара эреле курдукпун бии жоннор бут бу ырыны ари этеңге туруктара диен улханныга жактара хога диен бииге 261 кишини вакцинациялатыбыт 15 киши пока вакцинаны олак ылдалик ревакцинацияга бу 261 кишиден эбии билиген 54 киши ылара калла. Качыстымалах медицинский көмөнү оңоруу нелене доробетин кетен көрүү итенне ырыны серети бу болар эмчеттери сүрүн соруктара. Онуха күн бүгүн олоктоктору ордук андойдуну аймабыт коронавирус инфекциятыттан карыстаны ырыны утары быхы долгутар. Бу билген улдана микрон жана вирус келдерге бу мешине месетигер алданы төбөлөм нахабет иден көрдүбүт. Онтан запас лекарственных препаратов эти амбулаторный поликлиническая зона тен көрдүбүт. Белемени сыла хорголдагына чүгөдү бара турып тен теханада. Онтан эти хоро-хоро позициялар бүтүндө сөз ийликенен бири кадени ме тохото көбө келдибит. Дополнительная заявка антан мына Любовь Августовна ланды тега миха. Эниктен франхас бидди бөлөк алдагына хаджар бөлөк бидиге хаалданыбыт. Эти курдук районга эпидемиологическая балагыня усту горботунан улус кылабынай бырааха өрү суңор 4 нехилекке үлелете участактагы балыгаларга местетигер тиен үлени камнагы билисте. Александра Кабычарова, Саха телевидениете, Бүлүлуха. Аммага уюр баһаргар үлелебит жанои чистетилер. Кедилерге хас бирдилергер баһар омуллары кыттылаага диен түөскан жыллар берээни туттардылар. Ааспыт сылга малуун территориятыгар уон агыс уюр баһара беретенбите олохтоон эленне мадаага уюру карыстыр. Авиация парашютисттара десантниктер уонна ГАУ Центр Лес телететин үлеттере суал мээрелери ылынан баһар ээнин улатынар бакка тутаа омуллар быттара. Онтон быйылгы уюр ата турар түгенигер тустаа телетелер белемден үлетин кайюе сагаладылар. Быйыл бы Хүбекке Аллаха Республика Российская Федерация көрүтүнөн үбүлөгөнүн эби күз көмө багыта болор болла. Анан булана бу март иттен би эби филиал айтын эби Хүббе лесной пожарный ден үлөттөр лыктапты. Программа экология ден тугунан программанан техника бады кале турар, техника тан трактордор, машиналар, кара машиналар, лухан машиналар, грузовой машиналар, онук инструменттер бадин анан ол күйүнөн кале туралар. Онтон Гордай Лугар бусылга үктенен барын байнайда булчуттар новну 15 ажырга кыылы сонордо абыттар. Сылгыларга туяктак кылларга кутталуу эскетер ардай агылага бултаачылар каз бирдин элеке баалдар. Кенилер сууллаагынырдан күн бүгүн улуус территориядыгар бы холон уанча бөрө баары билдилер. Бу эндеги сылларга холо токкон лаппага аябытын көрдүрөр. Бөрөгө сонордогон лицензиятын быйыл 10 агыз булчутулла. Бөрө лицензиятын регулирование лицензиятын бихи мээне жаңы хараз бербеппит.
Onda kolabur hangi kehi keller bollagana duvara tarafı yoskala halgıtar da bir imbollagana bir evi. Ata bir kuruk bili bultur can mutuver. Kuruk inniğine jargıra can mutuver bir Леонид Попов атынан сунтар кийин библиотекете Саха Республикатын моделине библиотекатын кыйлагы болон культура министерствотуттан 1 миллион 300 тыйын сулкоп эсептесте. Улуста корреспондент Мария Кабелянова сырдатар. Сунтар кийин библиотека этиме быйылгы сылы элбек сетиле көрсөн бүтчүмгө бертегай түлгөтөр иде. Библиотека бастыгынара белетенилер кескиллек үлелере сыналынылар. Леонид Андреевич Попов атынан районный библиотека 1 миллион 300 сумалак субсидия ылла бу манна барда ыччаттарган аллах оборудование лылык та. Сыл түмүгер биги бу быйыл ханга ыттыбыт манны камса үле барда онун боллагына сылынаы манны сыл түмүктөрүн та Manlık köme karşı Tuhan'a kasta bireyi kıkıttan, Bılırın uyban olur atın sügar LG bibliotekete, Kultura Nacionale bireyi 5 milyon nek subsidiyana hedispite. Bu übünen araz üleler, onna aburduniyalar lıllıqtara. Onu kıtta Özbülüke bastın ulla kultura telitete, Toy Bokoy bibliotekete, 10 ton ülehite, Kriste bibliotekere Ludmila Danilov bolan ördübüttere. Bibliotek ülete, naha kiyen elbek üleni, elbek sıranı, ılar, Onda bilden turar manna bir hige proyektörden, programmalarından giren üleliyibit. Bu man tıpıtın ihtiyo da höp köyden, kastısıllak bu ülebit tümügünen tümüge emye manna giden bedde. Mantığının bu tühülge uluska bastın bibliografiçiski üle küyükey, bastın fondanı kıttı üle bülüçen, bastın kırayı üretige üleleğ biblioteke kempendeyi, oğu ağıtınan üleğe bastın biblioteker Suntartan Svetlana Ivanova, bastın volontör kokunu bibliotekere Janna Generova, künde terehenerger bastın biblioteke allına, bastın blog elgeyi, bastın sürün kördörülerge biblioteke seye bol buttara beletenne. İstin eğerde. Maria Kabilyan, Çırsla Barisov, Sakatilimete, Suntar. Менге хангылска чеген ден рас уунун орун таарар жогусу халыра бесте хулелебите 12 сылгар барда. Бу нехилене кең сеңеритин бут рас ууну аны маялык доктору саңарылы бут күнден продукта маркеттан бейлерин хиттергер куттанылар кыктанылар. Онун клиенти 1 литр рас ууну үсөл кобайгатылар кыктанна. Мантанын Италиядан агалылы бут өссө бир саңа оборудованиянын туганан апельсинтан тута согунгорон атылыкка сөп болду. Lingi John söpte ahalıkka onun nasibeyi ahalıkı naha gördür. John bilin öydönne. Ol bu bilin gümola, kimyela ahı kastına hatır. Kiliyen beyte apelsini ugan beyte kuttan tehe bağır yiyen söp. Onu onun taharır sok. Mannık aparat planı bu hakkı her yer bastıkı. Sonumu titinlik efirge kersiyo kadiri.